kami wo kakha thamchani boyar shipkha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha thamchani boyar shipkha Raja kami wo kakha thamchani boyar shipkha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani raja kami wo kakha Rangcak bagri mano ohano bagri maya Rangcari chat bagri mano ohano bagri maya Rangcari chat bagri mano ohano bagri maya Rangsang risa bagri mano ohano bagri maya Nogara ingai tawi phainai no nok phangshanga mai mania Nogara ingai tawi phainai no nok phangshanga mai maya Phaidi ta khuksong phaide gerung sa unglai nani Phaidi bu khuksong phaidi motha sang lai nani Phaidi ta khuksong phaidi nacha sung umlai nani Phaidi bu khuksong phaidi gerung sa tong lai nani Raja kami wo kakha thamchani boyar shipkha Raja kami wo kakha thamchani boyar shipkha Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam sok nani Phaidi ta khuksong phaidi bu khuksong raja no lam song nani Raja kami wo kakha jorale tongsani khasia ke onare mangana jora tongsani apni seyake manglaksini hanu Disi village abo jong tini dur to dur campaign para nog habeno jong tini rally khlai laika to jotono chini ti prasarok he bubagra no koplai khlainani bagoi chini hano rokha khlainani bagoi chini jati rokha ni sarthe chini ulthak phainai bosabutoi rong ni wan sukjak jotono siwo tabu boro aso silia ungya tabuk boro aso silia unglia aboni bagoi jong koplai ungnai nichit oron borok sumai tangjak bubagra ni yagromya bubagra se chini ses kokinai borok tini gore gore nok brum brum borok tini nongkhol laika oro sadharon para bere mani rally hose jodi 600 nislai borok bangu garono kaham clear demsora kozusora bubagra koplai ungnai hambai Berapa kilometer him kana satu? Tabuk satu 4 kilometer something. Jadi ausoro hingga.